Boas, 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 minis, kal é, kual é, kual é? Mais um recado pa Ulisses la. Ulisses, hoje N trazeba um bom recado. Precisa de parabéns pa Cabo Verde Airlines que bu trazer pa Providence. Direto, voo direto, parabéns, 100% de parabéns, grande trabalho. Queria deixar-vos saber, mo, fazer bom trabalho. E também queria deixar-vos, queria lembrar-vos, mo, dia 17, bu ta perde contra Papa Francisco Carvalho. E jamais, bu sta deixando com tudo coisa organizado para você. Pamo, bu pode pinta Cabo Verde de ouro. Povo ka creu mais. Pamo ka trazeba avião desde velho. Vou trazer algo assim. Pamo eu sinto derrota na porta. Pode pinta a maneira que bu crê. Pode cortar fita, bu pô, bu pô aí avião para ali, avião para lá, tudo coisa. Mas povo cá crê. Dia 17, menino, lá vota na Francisco. Ok? Então é nós. Ulisses, obrigado mais uma vez para esse força ali, ok? É nós.